Зҭоурыхтә ԥсадгьыл иаҭааз аҿар бзиала шәаабеит ҳәа раҳәауа, Аԥсуа телерадиолахәыра ахантәаҩы Ирина Гырԥҳа иазгәалҭеит, аамҭак азы забацәа, забдуцәа зныҵыз ҳџьынџьуаа рыҩнтәы аҟны рбара акыр дшеигәырӷьаз, аԥхьаҟа нхара ҳәа Аԥсныҟа раара залыршахар еиҳагьы ишеиӷьхоз. Зегьы идҳарбароуп ҳара ихәыцуа милаҭны ҳшыҟоу, ихәыцуа жәларны ҳшыҟоу. Уаҵәы Аԥсны мызарц азыҳәаны ҳаицхыраара шаҭаху, избанзар, мҳаџьырра ашьҭахь Аԥсны инхаз даара имаҷын, аха убырҭ аумаӡа рыхганы иахьанӡа иааргеит Аԥсны, аха иахьагьы имариаӡам. Иахьа амала аибашьра акәӡам иаҭаху, акызаҵәык иаҭаху, уԥсадгьылаҿ уааины ухынҳәны, егьа уцәуадаҩызаргьы унхар, аҭаацәара аԥуҵар, убриоуп иаҭаху. Уаҳа акагьы аҭахӡам. Аха уи ҟамлар, Аԥсынгьы уаҵәы изыҟамлар ҟалоит, избанзар ҳара ҳмаҷра даараӡа иаҳныԥшуеит политикаҿы. Агәыԥ аилазаараҟны иҟан Қапба, Агрба, Бганба, Аҟәсба, Аҩӡба, Ахба уҳәа ԥсуа ҵасла иааӡаз аҿар. Иҟан урҭ рахьтә раԥхьаӡа акәны лакәҵас зыӡбахә раҳахьаз Аԥсны ԥшӡа иаҭаақәаз, иҟан изныкымкәа арахь иаахьақәазгьы. Ара ҳанааи, нас ара иаҳдыруан ҳара ҳашьцәагьы зынхоз, нас ҳазегьы ара Аԥсны иқәынхо ҳашьцәа роуп иаҳдыруан, аха ара ҳанааи, лабҿабала иаҳбеит ишҳԥылаз, даара ҳгәы иахәеит, џьара ҳахнеиуама, ҳахааиуама, ҳамацара ҳаанрыжьӡом, рызегьы ҳдырбоит, убри азыҳәангьы даргьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ажәала иаҳзеиҭагаӡом уи ацәанырра, ауаҩԥсы ихала иибо, иаҳо, игәаҿы иҟоу иара иоуп издыруа, уи азыҳәан уажәы ажәала ишәзеиҭасҳәоит ҳәа салагар исзыҳәаӡом. Абас адәахьы сандәылҵлакгьы, мшыбзиа ҳәа аӡәы иасҳәо, иаргьы аԥсышәала бзиара убааит ҳәа сеиҳәаратәы алшара сымазар, убри ауп сара исҭаху, уи аганахьала Аԥсны иаҳа акомфорт аганахь иаҳа схы азхоуп, арахь иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагон. Ҳаԥсадгьыл ҳшьапы нықәҳаргыла нахыс, иара доуҳамч ҳатәнатәит. Араҟа ҳара ҳрықәшәеит ауаа хазынақәа, ҳашьхақәа, ҳамҩақәа, ҳӡиасқәа зегьы ҳацәажәоушәа ҳбоит, зегьы аԥсуа бжьы рхоуп, аԥсуа цәа рыҟәнуп, макьанагьы ҽеила еилаҳамкааӡац ԥхыӡу лабҿабоу ҳазлоу. Иаҳдыруеит аԥсуа хаҵа ишиаҭәам аҵәыуара, аха ҳалаӷырӡқәа ҳазнымкыло гәырӷьарак ҳатәнатәит. Сыџьура сыздырӡом, аџьура сыздырӡом, аха аџьура салагоит ҳәа сгәы иалоуп, исыздырӡом, сыхԥшьуеит, Арӡынба зегьы схыԥшьуеит, Иашьра ҳцеит, ихыԥшьеит, анышәынҭраҿгьы ҳцеит, амшын ҳахыԥшьеит, иԥсызқәа, иаҟазқәа, ицазқәа, абзиаразқәа, Аԥсны цәгьала исгәаԥхеит. Сара сахшьагьы сашьагьы сымаӡам. Сымацара саауп, уи аӡыха сыхыԥшьоит. Ацара-ааура иаалоит, аха анхара сыхыԥшьоит, анхара зегьы. Сара зегь раԥхьа игыланы исҳәар исҭаху, ҳҭаацәа аԥсышәала акәын ҳазцәажәоз есымша, сани саби есымша исзеиҭарҳәон абри Аԥсны иазкны, аха зегь реиҳа сара сгәаҿы иаанхаз сабду исзеиҭеиҳәоз, сабду иансзеиҭеиҳәоз абас ҳантәалак сааҭла аиҭаҳәара даҿын, 4 сааҭ, 5 сааҭкгьы ҳзеиҭеиҳәон, убри ҳаизыӡырҩуан ҳтәаны, иидыруаз рызегьы есымша ҳара иаҳдырыр азыҳәан иаҳзеиҭеиҳәон, убри ҳшыхәыҷыз атәы ҳхаҿы иаанханы, ҳгәаҿы иаанханы иҟан, убри азыҳәаны Аԥсназы иаҳзеиҭеиҳәаз ҳгәаҿы иҟоуп, убри азын ҳгәы былуеит Аԥсназы. Насгьы ара сахьааиз избаз сара сҳәынҭқарра, сара ишыстәу атәы агәра згеит иара абра ианызба, уи адагьы избаз ауаажәлар, аԥсабара, насгьы абра сара сҩызцәеи сареи ҳаицны ҳахьааиз, дара исыцу рызегьы ишаҳгәаԥхаз атәы аҳәара сцәыцәгьоуп, зны-зынла исазҵаауеит иара ушԥаҟоу, убра иубеи ҳәа иансарҳәогьы, сцәаныррақәа сзыҳәаӡом, ажәа сзыԥшааӡом, убри азыҳәаны ишшәасҳәо аӡәгьы сыздыруам, даара исгәаԥхеит. Абасала, ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь аагареи рыжәлар ргәыбылреи рыцны Ҭырқәтәылаҟа амҩа иқәлеит, аха ажәа ҳарҭеит хара имгакәа ишыхынҳәуа. Сырма Ашәԥҳа, Камила Ҷапуаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.